profesjonalne zbrojeni. Zimomór do zastosowania. Takie małe luzy na łożyskach. Szczęść Boże, witam pięknie. 15 styczeń, zeszłe mrozy, z dachu aż kapie, powyrywało wszystko. Także niestety komplikacje, ale był dzisiaj fachman od pompy ciepła. Padał, jako se to mogłem przygotować, bo on no to podłączy, więc już Wam pokazuję co i jako. No szybko ogólnie poszło, chciałem nagrać same szałowanie, ale w zasadzie nie było co. Nacechowałem se no szprejem, jaki ma być wymiar. Fachman powiedział, że 1,10 m ma być fundament pod ta pompa na 70, no i taki robimy, żeby się odsunąć od ściany, 20 przychodzi styropianu i jeszcze żeby się 20 odsunąć, pora tam centymetrów się od siebie dodało, no i tyle. Wiem, że z tej pompy ciepła wychodzi dziura kaś tu mniej więcej to mu wymierzone, bo ona będzie w ta strona ona będzie, więc tak to jest wymierzone, że tu robimy po prostu, ruła będzie puszczono, żeby te wszystkie skropliny se to leciało do drenażu, nie? Bo potem tego jest masa, będzie zima, będzie lodowisko, tego nie chcemy, także no, blatów nie było co w ogóle nakręcać, jak my to szołowali, bo blaty praktycznie na wymiar wszystkie były, zostały, kaś tam leżały, stare wkręty wziąłech, pomontowałech i dobre, no, trochę to wyrównamy i lecimy z tym koksem, będziemy dokumentować, no z umfali, no umfal, nie umfal, idzie tu bednarka z uziemienia z fotowoltaiki. No więc stwierdziłem, że nie chciałem się bardziej przesuwać tu, bo potem im dali do boilera, do tego zasobnika, to są wszystko straty na metrach. No, więc stwierdziłem, że dobre, dajemy to tą folię na ta bednarka, wylewamy to i dobre. Jak wygorę, to trudno. Żeby trochę wypoziomować ten nasz szałunek zrobiony w minuta, przywiozłem po spółkach, jak się to nazywa po śląsku? Żwir. Żwir. Przywiozłem żwir, także ciepia. Musimy doładować i ciepiemy do żwiru. Dobrze czy szłoby lepiej? Może będzie, no prędzej. Samo na 2 razy szybciej. A połowa na zimę. Dość tego mumę, bo drugą chałupa będziesz na tym stawiał. Ja wiem. Wszystko oszczędnie. Dobra, jada z tym. Teraz widać, kiedy robi, a kiedy tu kameruje na budowie. Trzeba było się uczyć. Właśnie. Szkoła była do każdego. Pokaż, jak to wygląda. Tak to mamy. No już te nierówności zasypane. A to podrasujemy i dobre. Dobra. No mój nowatorski sposób na przeniesienie wymiaru. Chcę, żeby ta wylewka była na równo tu z płytą. Więc dołek se laser, tamten centymetr może być. Myślę, że to wyjdzie. Dobra. Tu od góry mam 27 było. 28 cm. Przenoszę to teraz do środka. 28. No i tu mam teraz wymiar. Dam se teraz ten laser do środka i nie wiem co dali. Co mi to da, że dam laser do środka? No będziesz miał obrys Aha, naokoło. no właśnie, będę miał Poziom. obrys. No wiesz, a teraz mi tu wyszło 7 cm. No To jest do tego. Dźwigniemy się trochę do góry. I będzie trochę wyżej. Będzie trochę wyżej. Ja. Nie będzie to szpetnie wyglądać. No nie, to i tak musi być to. Jest gitara. Dobra, no to teraz laser do środka. Tą cegłą. To jest mój poziom. Dobra. 2000 years later. A, pokaż bliżej. Tej telefon. Czyli tu mam cecha. Ja. Poszło dookoła. I teraz musimy zadecydować, wiele się będziemy dźwigać. 7 cm, 15 to jest dość? To jest 8 cm. No, coś koło tego.
Dobra, no to sobie przeniesiemy te 8 wyżej i działamy. Dobra, już tłumaczę, jak my to zrobili. Słuchajcie, tu są 2 kolana, dołek ruła setka, ta pomarańczowo, z tego powodu, że boję się, że ta szaro może być po prostu za licho i pęknie. Także ruła seteczka, wypuszczono na ta woda. No i co? Poprzenosiłeś sobie te wymiary, jeszcze od tego, co my mierzyli niżej, podniosłeś się 3 cm. No tak, żeby było 10, a w niektórych miejscach troszkę więcej tej wylewki. Nacechowałeś sobie to niebieską farbą, mniej więcej, żeby to było, ja. No i wylewamy, mieszamy i wylewamy. Dobra, już się fyrlo, ale musisz też twarz moja widać. Już się fyrlo, jeszcze fotel przypomniał, zimomór do zastosowania. Czy to my wiele śladowo? Piszę, że na oko. Chodź, Uj, śmierdzi i pieni się. to dobrze, to wiedziało. Zadziało. 1/4, czyli w przypadku wiadra, 1 wiadro cementu, 4 wiadra pospółeczki i fedrujemy. Super. Wyszło coś takiego. Tato już umazany. Tata padał tego jak? Żuru. Tego żuru nie nagrywa, ale trzeba wszystko nagrać. No wyszło coś takiego. Ja nagrywam siebie. To jest przód. Wyszło coś takiego. No trochę namieszałem jak podtynki. Nie wyszło, zapomniałem, że to jest jednak żwir pospółka, a nie taki cienki piostek, ale tata go, że to ziemia wpije, nie? Ziemia wpije, dobra. Pierwsza kara, zaraz tam latuje. Dobra, pierwsza kara wylotu, działaj ojciec. No, taki żurek. Ale jak to upije, to będzie coś pięknego. I co teraz, te druty domy? Druty teraz, no. Pięknie. Profesjonalne zbrojeni. Zgodnie z wytycznymi w projekcie. Nie ma czasu na nawiązanie. Tu je płacono od roboty. No i pięknie. Tu trochę brakło, ale git. Czwarto mieszara już się fyrlo. Ogólnie takie małe luzy na łożyskach. Tego łożyska tu już nie ma gdzie padać. No tak się to prezentuje. Przywiozłem 740 kg żwiru i powiem wam, będzie tego chyba na styk. A że jest w ciężkim szoku. Idziemy obejrzeć, co się tu dzieje. Fotra nie nagrywamy, bo nie ma zgody. O, tata dołożył 3 droty. 3 droty pękły. No, zalewamy do środka tej niebieskiej linii. Ja, także jeszcze z 2 kary, myślę. Jedna rzecz, której my nie przewidzieli. Widzicie, trzeba było ten deklik ściepnąć z tej ruły i nałożyć tako przedłużka, bo już po prostu było pod samą górę. A tak se to fajnie obrobia. Myślę, że kurde, nie wiem w sumie, czy ją wyciągnę. Obejrzymy. No w każdym razie już wyrajbowane. Czy wyrajbowane to było 10 przeciągnięć. Pyk, zrobione. No wygląda to w miarę dobrze. Obejrzymy, jak się to jutro zaprezentuje, jak to wyschnie. Robota skończono. Foter oczywiście obserwuje i nagrywa. Młody musi swoi dupać na budowie. Tak to wygląda. 740 kg przywiozłem, połowa wyciepuje na azot. Miał mi nałożyć 0,5 tony, także jego wina. Pakujemy to teraz do worków. No i jademy z powrotem, bo wiem, kiedy chłop mi to ciepał, na ta przyczepka to moto pod chałupą. Nie no, ciepiemy z powrotem na kubka. I się to wykorzysta jeszcze. Co z tego zrobimy? Druga chałupa? No ja? No lekko, nie? Chlewik na kury. Chlewik na kury. Witam pięknie, dzień następny, 16 styczeń i jest już na budowie. Właściwie oglądam, co tam się dzieje, a bo mam to przykryte plandeką, bo miało padać. W nocy było 0, może jakaś miejscami do -1 stopnia. Idziemy obejrzeć, co się stało. Czy to poszczelało, czy nie. Ja myślę, że to nie poszczelało. Tam mocne zbrojenie my z fotrem zrobili. Także obejrzymy. Idziemy.
Dobre, to jest ta moja zoc do plandeka. Cofniemy to, jak to wygląda. Co to za... Ty, coś tu wlazło. Ktoś tu się przeszł po tym. No bez kitu, odbite. Miękki to jest jeszcze. No taki prawie równy. Wyszło spoko, ale czemu to jest jeszcze twarde? Kurde, może przez ta zima? No ja jakby wsadził palec, to robię w tym dziura normalnie. O kurde. Dobra, ja to już odszałowuję. Rozszałowuja se fundament. To jest fest, fajnie zrobione, richtig super i elegancko. Robimy pokazani, co tu się wydarzyło. No tu z tego dołu się wysypuje, ale to trzeba podsypać ziemią. Tu nic, tak powiem, odkrywczego nie ma. Tu jeszcze to nie doschło z tej strony. Ten rancik jest mokrawy. A tak, wymiar mniej więcej jest. Zaraz to przemierzymy. Tak się to prezentuje, w miarę równe. O, i teraz tu jest dziura pod ta pompa ciepła. Nawet jak się okaże, że ta dziura pod ta pompa ciepła jest troszkę w innym miejscu, to patrzcie, jeszcze teraz nad tą rurą mam wylewki. Więc ja sobie ją dopiłuję albo coś, bo jak to wyjdzie tu, albo wyjdzie to tu, to nie ma żadnego problemu, zrobię sobie to ze spadem i dobre, nie? Jak kiedyś powie, że to jest źle zaszałowane, albo że są pręty źle dane, no to ma rację, ale to jest płyta fundamentowo. Mam to w życiu. Na internecie jest 1000 filmików, jak to zrobić, to jest banalnie proste, a my robimy po swojemu, tak, umimy i tym, co mamy. To jest najważniejsze, to jest główny parametr na tej budowie. Robimy tym, co mamy i na to, jakie są fundusze. Funduszy nie ma, mamy mało rzeczy, więc radzimy. Dobra, to na dzisiaj tyle. Muszę się to przykryć, bo na to padzę, żeby się dziury dalej nie narobiły. Trzymcie się. Pyrsk, narta.